The Commission for Gender Equality is one of the Chapter 9 institutions set up by Act number 39 of 1996, as well as set up in terms of Section 187 of the Constitution of the Republic of South Africa. Our mandate is to promote, protect, and to attain gender equality, as well as to address challenges that relate to gender discrimination, challenges that relate to inequalities in society, and we have also a mandate to promote and advance gender. But also, it seeks to rally everyone, every sector, private sector, government, as well as communities, basisebenzisane sonke ekulwisaneni nohlukumezo labantu olujongiselwe kwisini. Kuka ke nabantu from the LGBTIQ community abathi baface challenges obukulwa kwi-communities, baface challenges ze-hate crimes. Ke sithi silonke nathi sigqwala emswaneni kwakhona namaxhoba athe angaba zii-victims ze-gender-based violence. Sisitsho ke sisithi i-GBV, it will take everyone in society uba siyilwise kwi-community zethu, siyilwise even in our safe spaces where ucinga uba ayinoba khona, kwi-institutions of higher learning, kwi-public schools. So ke yinkqubo lena ebaluleke kakhulu ekulwisaneni nohlukumezo lwabantu ngokwesini. Kodwa ke siyiphinda siyigxininisa into ethi sifuna 365 days or no violence against women. Kwaye siyijolisa le ntetho ngakumbi kumasebe aseburhulumenteni uba mababe nayo le program yo-365 days or no violence against women. Eastern Cape, home of legends.